¡Mama! El minelu. ¡Qué paisaxe tan guapu! Güei vengo a falavos de los paisaxes d'un videoxuegu, Fortnite. ¿Nun sabes lo que ye Fortnite? Bueno, pues ye un xuegu de toos contra toos. Búscalo por Google. Los biomes en Fortnite ye un sitiu pa xugar. Lo que pasa ye que dime cuenta que nel capítulo 2 hai un mapa bastante curiosu. Nel norte tien sableres, un faru, acantilaos arenosos y acumulaciones airades. Nel centru del mapa namás qu'hai praos y una finca pergrande. Nel sur hai muncho más. Un pantano, montañes nevaes, montañes sin nieve, dos saltos d'agua, un llagu y una viesca bien fonda. Nel capítulo 3, temporada 3 d'esti xuegu, introdúzse un paisaxe fantásticu, con un árbol máxicu y setes xigantes. Na temporada siguiente, na seronda, esi árbol máxicu ta ensin una sola fueya. La zona onde taba l'árbol queda naranxa por la seronda. Estos biomes, amás, traen animales, aparte de vexetación. Son importantes por dalgo más que'l xuegu en sí. Ye importante porque pue facernos pensar nel nuesu entornu. Sí, cuando tamos xugando tamién tamos pensando e imaxinando nuevos mundos posibles. Y si t'importa l'ecoloxismu, pues venir aquí abaxo a ver un vídeo míu. ¿Y tu, en qué coses te fixes cuando tas xugando? ¡Ta llueu!